1993 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира ашьҭахь Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ақәҵара аднакылеит ареспублика аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы. Хышықәса рнаҩс, март азы, Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкааразы. Иара иоуп уи раԥхьатәи ахадас иҟаз, анаҩс аҵаратә усбарҭа анапхгара азиуан академик Шоҭа Арсҭаа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҭоурыхатә иқәгылараҿы дазааҭгылеит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ҳхақәиҭратә еибашьра шааилгаз уҳәар ауеит, Владислав Арӡынба Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы аусԥҟа ҭижьит. Агәыӷьра ӷәӷәа зҭахыз ари аус хықәкыс иамаз СССР анхыбгала ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь ҳара ҳаибашьра ирблыз, идырҳәыз, хыда инхаз Аԥснытәи аинститутқәа реиҭашьақәыргылара мацара акәӡамызт, са сгәанала. Аԥхьаӡа игылаз азҵаара, иара ихаҭа ҿыц зышьаҭа икыз аԥсуа ҳәынҭқарра арҿиаразы адырра ҿыцқәа раԥҵара акәын. Иахьа Аԥснытәи академиа еиднакылоит 15-ҩык академикцәа, 11-ҩык академикцәа алахәылацәа, адокторцәа, апрофессорцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵоуижьҭеи 21 шықәса аҵра инамаданы имҩаԥгаз астолгьежь аҿы уи алахәылацәа инарҭбаан иазааҭгылеит аԥсуа милаҭ азы акрызҵазкуа ари академиа аиҿкаара аԥҵашьеи иахьатәи ҳаамҭазы уи аусушьеи аиҿкаашьеи ртәы. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ҳҵарауаа рымчала иҭыжьын ҿыгҳарыла еиуеиԥшым 20 шәҟәы инареиҳаны, 100 инарзынаԥшуа астатиақәа. Акьыԥхьымҭақәа иравторцәоуп аинститутқәа рҵарауаа нагақәа реиԥш аҭҵаарадырраҿ раԥхьатәи шьаҿақәа ҟазҵо аҿарацәагьы. Убас адунеи рбеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауаа ақәыԥшцәа рышәҟәқәа: Саидов Озбҳа ақырҭуа-аԥсуеи Ҩада Ирландиатәи аконфликтқәа рҭоурых-политикатә аспектқәа, Нури Багаԥшь 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 21-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аҟәа имҩаԥысуаз аетнодемографиатә процессқәа, Михаил Гәымба ашәҟәы Сефербеи, Артиом Ахсылба иахьатәи абжьыуатәи адиалект абызшәатә ҭагылазаашьа. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа даԥхьеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахьӡала аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Ҳаҭыр зқәу ҳҵарауаа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылацәа, алахәыла-корреспондентцәа, аҭҵаарадырратә институтқәа иреиҳау ҳҵараиурҭақәеи русзуҩцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҭҵаарадырра амшныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аихьӡара ҿыцқәа. Шәара ишәылшо зегь ҟашәҵоит ҳҳәынҭқарра аҭҵаарадырратә техникатә мчхара аизырҳаразын. Иаҳа-иаҳа рымҽхак дырҭбаауеит Урыстәылатәи Афедерациеи егьырҭ атәылақәеи Аԥсны аҳәынҭқарреи ирыбжьоу аҭҵаарадырратә еимадарақәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаԥшьгарала иаԥҵоу ҳара ҳмилаҭтә академиа асистемаҿы лыҵшәа бзиала аус руеит здырра ҵаулоу, аԥышәа ду змоу аҵарауаа аӡәырҩы. Урҭ ирыҵагылоит абаҩхатәра змоу аспециалистцәа ҿарацәа. Иара убас аҭҵаарадырра аизырҳара аус аҿы ақәҿиара ҟаимаҭқәа аадырԥшуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи апрофессорцәеи. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵала 1997 шықәса рзы иаԥҵаз Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иалнаршаз маҷым. Академиа иаҵанакуа аинститутқәа есааира рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Акыр шықәса аус зуа ахырхарҭақәа ракәзар, рымҽхак дырҭбаауеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аҳәаанырцәтәиқәеи ирыбжьоу аимадарақәа ирылҵшәаны еицымҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҭҵааратә усурақәа.